Thing perpan ang tek, apo, lapen aso, lapen karjong kang tir, amen pen, amen. Nilikaching hon korte lapen ang jiratu. Pini ke, ningkan arjon, abotor ang bong, krepo ahempu arnila. Lapen pini arnia pan, ilitum son tom Bible kaporhi, kang vaido, kaporhido, aprangsi akaporhi ke tan kitab pensi ilitum ke en ang deng pi thom kep ang deng so kep pen kripli an alam tapen adun tu akaporhi ke Paul sangho kang thir Kolosea sor tumapan ketok akido ang deng pi isi ang deng so krepo pen ingkoy an alam lapen birta ke me abangke Luke ketok ateng hempu abirta keme ang deng pi kep ang deng so ingkoy ra popen thom kebra troksi an alam si ilitum kaporhi aprang si akaporhi kethan akitab ang deng pi thom kep ang deng so kep en kripli alam thi hek pen ke lapu helo arnam aron atang nang litum adung si dolo nang litum ade ang jun si dolo lapen nang litum aning arlo si dolo lasi neke arnama ronatang chini donde arnama ronatang ko daktong ke dolo ne ko matsi hat talo parai le kiri damima ha inglong apuchong matsi karluji ma pu matha nang nelo pu tingay nang nelo atheke arnam aron atang ilitum aning arlo sido pusi ilitum aphan ekethan kalang ta kalang arnam ilitum aphan kime kahingno ke pharji aja kong ipilo lapen kime ke ku pipi ma pu ilitum aphan nang pachinila ilitum aputar lok dorep ilitum iputar lok akampa pedolo tangte o lake mesen lake hingno pu ilitum pang tek tek lahe he aron atang athike ke me ke chok aron atang ilitum aning arlo sidolo lapen ilitum kamathapen lahe he aron atang aputa ningje ta ningje tek bang apanta tan tu tek jola puson kasi bang arnam ke tek kire para bang kadoko ve matha et pensi ilitum aphan alangli ilitum aphan nang peklem toy ason among ilitum aning arlosi i bila kasi non ilitum lai he rona tanga teng klema lake ilitum alinglo arnam ke klem nangji pusi aning ke hang lapen hinia ka porhia bang donatum la puson ho Jisu ke aprang takedo non takedo lapen momo takedo vergia bang la alang lisi ka do ka via sonta tibla kalang lo icheng a kitab ilitum porhidam lo tangte arnam sining perthe ke tip ke theklong lapen ke theklong le son ke tip anta kumad lo arnam si kitip lo arnam pulutang te hempu Jesu Christ lo kasi hempu Jesu Christ penajok si kadoko via sonta nang dolo Jesu hello donatum kitip tang atum an a hempu non Jesu ilitum hempu Jesu Christ theng parpanathak avi ka chipibu la pen ha theng parpanathak kiti pensi arnam pen pirthe pachime thulo pu upia podlo ilitum chethan longbom lo ahud isi muni retum chok che det lo arnam pen chikak dak lo non ko mat sika pachime thupo arnam la pen muni retum angbong ko mat sik ka pachime thupo muni da methang amaga thang na klem tek the det lo kasi arnam si amethang so po phan Jesu Christ apan pirthe nang toilo alang lisi ilitum munit atuma men pen che thok det lo charpli det lo ilitum apan arnam la pen munit ipachime thula
Jolason. Lasinon. Hem puji Yesus Kristus upon ilitum kecini nangji. Hem puji Yesus Kristus upon ning kecing duk nangji. Alang li ning ke hangateng ilitum ke klaim ke dam nangji ke ilitum akam lo. Alang li ilitum upon ikitip jot kali. Alang li itip tu mi lo. Ilitum upon jethe ikipi jot kali. Alang li jethe ki mi ipi tu lo. Alang li arna masomar ipiman tu lo. Sininga mo ajo ekapache hempu longji upon alang li avarsai lapen apun acak ipi lo. Kasi alang li pan Jesus Christ upon kay kita ning cingdog lo na. Lapen birta ke mi abang ke donatum ilitum kanghon alam si kaporhilong kanghon ke kupilo koson lo pu alam lo kasi alam kang tumi ji apan birta ke me ke to abang look ilitum apan inut aron ke tek ser abang jisu apan aketin ne ahukum ke kupilo to nang thantha pu karju alam si pini ilitum kaporhi la ang deng pi kep ang deng so inkora popen inkoroner kep an along alam theni pen pudam dop dop ji pulotang te la puson lo akethin nei ahukum ke arnam apan kanghon jakong do anpen horang do anpen arnam apan inghon not pu alam lo lapen pu thot ahukum abang eko pilo nang te bok tere tumapan inghon not la sonni lo arnam apan kanghon lapen te bok tere tumapan kanghon inghon lo tangte kechok lo pu alam lo la hello ke thinne hukum mua prangsial ilitum chithan lo ke la arnam arona tang udak sike do pu ilitum ningar lo si dolo la pen ilitum bang putin ninga arlota bang paning hon nangji arnam paning hon nangji arnam ri nangji munir tuma pan chakri chalok nangji pu ke chini ke mati kristiana tum ting ai nang ne kaprek atum anta la so alam ke chini ningar lo ke tok ang alam lo la ke julasi arnam paning hon nang po munit hijanang bong ching hon nang po pu alam lo an ke hala aron ke tek u bang ke tek ke chekrong alang li jisu apan akop pu thu lo to ahok lo arnam paning hon nang ji pulo mesen lo te bok tere thumman ta ing hon nang ji pulo mesen lo bonta ni te bok ni tere ke ko mat lo pu ni te bok ni tere ke ko mat lo la si hem pu jisu Christ tomo pen lam lir pen si alang li phan pe klar lo la so lama bang ke la ilitum ang deng so inkorasir kepen thong kepra troxi an alam ilitum longpo la so ang kung along atipi alam ke la pulo Samaria amunit keme po Samaria amunit keme angke Samaria asor lapen hala Yehudi itu ke ci un angke non atomo nang ke klang ke Samaria amunit keme po o pulo anke hala karjudun atum anta ano ding rong rang lo Samaria amunit le pusike me po ma pu ala si Jisu than pe klar lo than pa jirmi lo lapen pulo lang tha ahudi si inut amunit athege Yehudi amunit tuwar dam lo bang dokai tiatum athege martiatum nep dun cek amat theng hur chok hur amara khiada thiponet alang li phana bangge tuwar pitira hala so hud inut akurusar bangga kurusar pulo tangga Yehudi amunit lo Yehudi akurusar lo Yehudi amunit vang lo hala non ki thi hoya bang ta Yehudi amunit
bonta la so kurusar bangke sui phit rap te kangke sui phit dei kurusar pulotang te aron atang ke theka banglo arnam pen ka chepate bok nang ji abanglo arnam phan kang hon nang yi te bok tere phan kang hon nang yi abanglo bon seta non alangli sui phit pu thot inut levi amunit banglo levi ta judi lo la pen la tum ta aron atang ke theka tum lo guru kulak akam ke claim atum lo la langli ta te bok tere ya phaning hon nang ji pu ka chini pe melo bonta alang lita akaprega tuwar pendam jui la ki tirok amuni da phangke thang da klem pi te kang ke de la so phi juhudi kali det aba samaria amunit samaria sor wang lo thek long lo alang li phan rap lo alang li phan ha alui tumahen atheke biniar ni ke hotel pulo hotel long pon lo hadaksi alangli ason duwai daro pilo lapen kenang jian atangkata tekang lo lapen abat ta pi tekang lo lapen mon nang pi thunang alang pon te mon li nang che boy hut pipo la suang bong nang li la alangli phan la na la hon tha duwai daro pitha pu tekang la ki pholok abangke Yehudi amunit non ke rap abangke Yehudi amunit atung kali halai he tung ke pusui phit la pusan bonta non Samaria amunit si alang li phan rap la anke Jisu la son si pu pijut lo than pijut lo nang li ta o nang li ke thek o abang aron atang ke thek o abang nang li ta la son thak le claim dam not pu bang upon in hon nang ji ke plek avidet nang ji he nang ke la son na bang he nang ke halap so kupinia wa bang pu kali ke plek avidet nang pok ka to ko ve tu mo tamunit lo munit upon si in hon nang po la he atum hello ilitum ate bok terei atum don atum anna marada tum arnam ke kang hon pusi John sang ho kang thir ili tuma phan ekethan alang li ketok akido John isi abang ang deng pi pli la pen ang deng so ner kep along alang li ethan dak lo arnam ke kang hon arnam hello kang hon po lasila so kang hon aron atang ke ining arlo si dolo bang a paning hon nang ji pu ke katok ave munita chini lo la pen ke cheng a kitab pen ha kapeklang a kitab athege ke cheng bible ke cheng si a kitab pen ha ki jut si a kitab an ta ilitum pur et lo tangte kupi si ilitum ke thek long po lake arnam munir atuma phan kang hon alam sin long po arnam munir atuma phan bisar alam nang ketok nang kilo akidolo kang hon akidolo kasi kang hon alam si bible long ke long po donatum lapenapar arnam kang hon ason si ilitum munidatum ta arnam phan ing hon thu nangji lapen ilitum ang bong ta ching hon nangji Matthew ang deng pi po ang deng so plikera ner kep along la son si ilitum phan ekethan kang hon pen si chipe chok lim nangji pu kalang lo arnam lek ki chok lim ason nang litum ta chipe chok lim tu pu Jisu ki pu alam do arnam ko pi pen si ka chipe chok lim lo kang hon pen si alang li ke chok lim abang ke man la si ilitum ta chipe chok lim ji le pu tang te kang hon chipe do nang ji la pen hukum ki milo la ke pu alam ta hem pu Jisu Christ eke thando la ke la John ang deng pi kreke thom ang deng so thop kebra pli along ilitum aphan eke thana lam do nili nangkang hona son thot
nang litum ta jinghon seroi non pu jo don na to kang hon aron atang ke ilitum aning arlo si dolo laso aron atang ateng ilitum ke klem chia phan bor ilo na la pen kang hon akam ke klem a hut ke ilitum arvi lang nang ne ar e lang nang ne e ilitum nang ke lason nang li ke kupine jo la puson ke plek pavi pin pen si ilitum ing hon nang jipu lason ing hon tek jima bai ko pusi ke tek the det po arnam ta la puson si e ing hon bom lo ilitum ke arnam along ke charlie do natum la si arnam ke kang hon abang pina kapot ilitum alang ni sumar tum ta kang hon a ot chepedo nang po kang hon a ning chepedo nang po kang hon a kam kang hon lam ilitum kai kita lasi matha nang po don natum arnam ekang hon a son thot ilitum ta arnam apan kang hon ji apan matha lo na la pen arnam apan kang hon pen ilitum hijan ang bong munit hijan ang bong ta ilitum tek an un an pen jing hon lo na Jesus Christ apan ronang